Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Толон шаерысьтымы каръёсысь думаосы депутатъёсты быръёнъёс ортчизы. Озьы ик ватсаса быръёнъёс вал элькунысь Кун Кенешын но куд-ог муниципал кылдытэтъёсысь депутатъёслэн кенешъёсазы. Быръёнъёсъя участокъёс усьтӥськизы 8 часын ӵукна. Соку ик ини калык кыстӥськыны кутскиз. Котькин аслаз малпанэныз лыктӥз, азьланезлы осконэн куаразэ сётӥз. Ӟечлык понна, нылпиослэн азьпал улонзы понна, котыр чылкытлык, чеберлык понна. Таиз куара сётон ужрад Совето Союз вакытысь быръёнъёсты тодэ вайытӥз. Участокъёсын сиён-юонэн вузкарон радъямын вал. Нырез гожтӥсь зынъёс мылкыдэз ӝутӥзы. Кузебай Герд нимо гимназия калыкез кыскон вылысь нимысьтыз праздник радъяз. Ми малпам, туж ӟеч, туж умой луоз шуыса, таӵе яркыт, шулдыр праздник лэсьтыны. Анай-атайёсынызы ӵош, избирательёсын ӵош лыкто пичиос, пиналъёс, соос мед дышетскозы, но соин ик ми таӵе тани праздник лэсьтӥськом. Быръёнъёсы укмыс партиос пыриськизы. Верамзыя, калыклэсь мылкыдзэ ӝуткан вакытэ кырсь амалъёс ӧз кутӥське, со шумпотымон. Нош калык ачиз тодэ, кин понна куара сётыны. Кандидаты, ну, прежде всего, я очень хочу, чтобы они оправдали своё доверие избирателей. Вот для меня самое главное. Больше, я думаю, ничего не надо. Всё остальное будет. Огъя быръёнъёс умой ортчизы. Катрадлыкез тӥян пумысен ӝожтӥськонъёс трос ӧй вал. Быръёнъёсы ӧжыт калык пыриськиз, нырысетӥ йылпумъянъёсъя, 30 процент палаез. 2010-тӥ арын ортчем куара сётон ужрадэн ӵошатыса, ог 4 процентлы ӧжытгес калык быръёнъёсы пыриськиз. Удмуртиысь ЦИК ивортэмъя, со куазьлэн шундыё кариськеменыз но герӟаськемын. Кема зорыса улэм бере куазь тупаськемен калык сад-бакчаосазы инкуазе потӥз. Куара сётон ужрадлы пыр-поч йылпумъянъёс лэсьтом туннэ ӝытазе иворъёсын сюжетамы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын гуртъёсы газ кысконэз ӝоггес азинтонъя выль амалэз уже кутыны быгатозы. Удмурт парламентысь депутатъёс Марий Элын улонэ пыӵась амалъя ужпумез сэрттыны-пертчыны ӵекто. Со радъяське трос этажъем улонниосты пуктон удысын кутӥськись жилищно-долевой амал сямен. Доразы газ кыскыны мылкыд карисьёслэсь коньдон люкалозы. Удмуртиын 66 процентаз гинэ гуртъёсы газ вуэмын ай. Чагыр эстӥськонэз кутӥсь гуртъёс тужгес но ӧжыт уйпал ёросъёсын. Эгра ёросын, кылсярысь, туннэ 113 гуртъёс пӧлысь куиняз гинэ газ вань. Эгра каргуртын но быдэсак кыскемын ӧвӧл на. Калык осконэн улэ, соос доры но ӝоген газ вуоз шуыса. Ар пумозь шаерамы гуртъёсы газ кысконъя выль программа кутэмын луоз. Со быдэсъяськем улсын чагыр эстӥськонэн шунтӥськись юртъёс шӧдскымон трослы йылыны кулэ. Европа пыр машинаен. Таӵе сэзь малпанъёссэс улонэ пыӵатӥзы шаерысьтымы ньыль улосчиосмы. Кӧня ке нунал ӵоже соос дунне вылысь пӧртэм кунъёсы вуылӥзы. Котыр дуннелэсь чеберлыксэ, узырлыксэ адӟон но шӧдон мылкыд вуттӥз улосчиосмес Европалэн пӧртэм сэрегъёсаз. Котькытын аслаз чеберез, аслаз аспӧртэмлыкез. Улосчиосмы Европысь кунъёсты машинаен котыртӥзы. Отын улӥсьёс но соосты ӟеч мылкыдын пумиталлязы. Адямиос мукетгес, менталитетсы мукетгес, коркаос мукетгес. Вот. Голландиын туж чебер кельшиз именно коркаос. Франциын Эйфелевой башня кельшиз. Испаниын Барселона тоже туж чебер город. Именно адямиос тоже интересноесь, вераськем потэ соосын. Чехиын тоже туж чебер. Гужем каникулъёс бере ужаны кутскизы ватсаса тодон-валан сётонъя ёзэсъёс но. Пиналъёс урокъёс бере асьсэ мылкыдзылы тупась ужен вырыны дырто искусствоосъя школаосы, нылпи творчествоя юртъёсы. Алнашысь весь пунӥсьёслэн кружоксылэн ужаменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Одӥг пол котыртӥськом. И дуга пӧрмиз. Нылпи творчествоя юртысь таяз бӧлетын весьлэсь арбериос лэсьто. Нылпиослэн та одӥгез тужгес но яратоно кружоксы. Кин урокъёс дырозь, кин школа бӧрсьы, трос пиналъёс ветло. Чебересь киужъёс лэсьтыны дышетскем, чеберлыкез валам сяна, та уж мукет ласянь но пайдалыко луэ. На развитие мелкой моторики туж влиять каре ведь бисеринкаос. Сое мон ачим но адӟисько, тани в начале года соос куке лыкто, кудӥзлэн ай бисерлэсь дырочказэ но шедьтыны уг быгато, ведь проволоке поныны но уг быгато. А в конце года соос уже ини схемаосъя лэсьто асьсэос поделкаос. Даже асьсэлэн анай-атайёссы но паймо, неужели та мынам нылпие таӵе лэсьтэ шуса. Гужем каникулъёс бере нырысетӥез занятиын пиналъёс та дырозь басьтэм тодон-валанъёссэс тодэ вайизы но выль уж борды басьтӥськизы. Мыным татын кельше, и татын умой эшъёс трос. Та пиналъёс кыкетӥ арзэ гинэ кружоке ветло ке но, трос марлы дышизы ини. Мон лэсьтӥ ини кукей, платочек бисерлэсь, картинаос, морской, лесной, браслетъёс. Нылпиосын лэсьтэм арбериосты адӟыны луэ классысь, но бадӟым люкетсэ пиналъёс доразы нуо. Мон соку кузьмасько бабалы, мамелы, папелы, дедалы. Кӧня ке арскын пиналъёс зэмос ӧнерчи луо, киужъёсынызы пӧртэм конкурсъёсы пырисько. Участвовать кариськомы котькуд выставкаын, районный уровеньын но, республиканский но, всероссийский но тӥни лэзьяськомы, дистанционный конкурсъёсы фотографиоссэ ужъёсмылэсь. Трос призовой интыосмы. Таиз киужлы Россия конкурсын нырысетӥ инты сётэмын. Весьлэсь куэм кускерттонлы но янчиклы ваньмыз синмасько. Кружоке али ветлыны кутскем пиналъёс но тунсыко но чебер ужъёсынызы паймытозы на. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын литературалы сӥзем ар азьланьтӥське. Элькун проектъёс улсын асьсэлэсь куаразэс шараяны быгато егит авторъёс. Палэнэ уг кылё дано гожъяськисьёс но, журналистъёс, писательёс. Ӵапак али Шарканысь история но шаертодонъя музейын гожъяськисьёслы сӥзем адӟытон усьтэмын. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — нылпиосты Шаркан палъёсын будэм гожъяськисьёсын тодматон. Куноос туала аръёсы гожъяськисьёслэн творчествоенызы сяна, литература удысысь зэмос мэтръёслэн киужъёсынызы, рукописьёсынызы но тодматскыны быгато. Татысь адӟыны луэ соослэсь фотографиоссэс, книгаоссэс. Степан Широбоковлэн вань перепискаез эшеныз. Тросэз писательёс вордскемын Малый Казесын. Со Степан Широбоков но, Михаил Воронцов, Людмила Хрулёва, Лия Малых. Озьы ик журналистъёс но со деревняысь потэмын. Вот сыӵе тунсыко инты Шаркан ёросамы вань. Ижкарын хоккеен шудонъя выль коробка усьтӥськиз. Со интыяськемын Пушкин урамын, 281-тӥ юртлэн азбараз. Удмуртиын таӵе коробкаос 170-лэсь уно ке но, выль площадка сӥё-дано усьтӥськиз. Ужрадэ трос калык люкаськиз. Кызьы пусъемын вал ужрадын, ӵапак таӵе площадкаосын егит хоккеистъёслэн «Зарни шайба» нимо Россиысь ӵошатсконъёссы ортчыло, хоккей удысын кизилиос будо. Озьы Ижкарын пиналъёслы хоккеен шудыны луонлыкъёс паськытазы. Александр Соловьёв верамъя, таӵе спорт объектъёс эшшо но тросгес луыны кулэ. Угось соос улон интылы матын интыяськемын. Соин валче тросгес калык спортэн но физкультураен эшъяськыны кутске. Ӵукна понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӝытозь пумиськытозь.